Tallinna Rahumäe põhikooli kaunite kunstide rühm. Las ma hoian. Ma tunnen, kui siiad mind, sinu käsi, minu käes, annab juhu kõiges väes. Las mu süda. Applause.
Aplaus! Need väikesed päkapikud olid ära teeninud lausa aplausi. Thank you.
ja võib ka vastu lehvitada koos plaksutamisega. Tubli, tubli! Aplaus, aplaus, aplaus. Niisugune ilus palve pildiline tantsukene ja nüüd jälle on platsis päkapikku. Take care of.
aplaus , aplaus , aplaus päkapikkudele , Raume põhikooli kaunite kunstide rühma päkapikud , aga kultuuriprogramm jätkub . Sky.
Thank you.
you do. I'm just loving it. I'm in my money just trying to look right, but it doesn't change who I am in my heart if I look like that. So I want you to close your eyes, turn to the world tonight, and show Applause.